Azul fell-awen. Amek tettilim? Labas, ur ken-yuɣ wara? Saɛid meɛna-k-id, seg ur ttiliɣ ara dagi. Saɛid meɛna seg inna ur d-xeddmeɣ ara vidéo, neɣ aṭas i iferḥen, waṭas i d ay-yettraǧun. Ini-t-id kan deg les commentaires. Ma llan gar-awen widak d tidak i yettraǧun la vidéo-inu deg wass-agi. Aql-i wwḍeɣ-d s tqahwet-inu, s tkayit-inu. Donc, ḥedd ssaɛa, ṣan d 12 ɣer 4. Plus exactement. Ouais. Kkreɣ ad xedmeɣ akk lecɣal-iw d akk d acu xedmeɣ. Et akkagi cwiya ffɣeɣ. Hatah. Donc, acu wen-d-iniɣ, ssarameɣ aql-iken-id akk tgerrzem, kunwi akk widak akk i d-iṭṭafaren si yal tama. Donc, ass-agi-na, bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef yiwet n lḥaǧa, neɣ ɣef yiwen usentel ass-agi-na ad syeɣ, ad hedreɣ rapidos, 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 axaṭer chaque fois d-iniɣ ad hedreɣ rapide, mais ttafeɣ-d iman-iw heddreɣ 40, 50 dqayeq, 60 dqayeq, meɛna ssaɛa. Alma nruḥ ad xedmeɣ le montage. Yettwaɣi d acu ara kkseɣ, d acu ara ǧǧeɣ. Ad qeɛdeɣ les antennes-agi. Nɛawed à chaque fois ma tettwalim iman-nwen deg lemri, ini-t-id kan ma kunwi am nekkini neɣ ala, ad waliɣ iman-iw deg lemri, normal-iyi. Acebbub-iw et tout, le maquillage-inu. Mais ma d-awḍeɣ akka ad filmiɣ, neɣ ad ddmeɣ, xedmeɣ la photo, neɣ c'est autre chose. Je crois il suffit juste ad tbeddleḍ akkagi. Tbeddleḍ akka, neɣ akka. Wissen, bref. Donc, ass-agi, d acu ad awen-d-iniɣ, ad hedreɣ, yeɛni-k-id ɣef yiwen usentel, ad nehder ɣef yidrimen. Lolo, idrimen, l'euro, l'euro. Mačči d l'euro, mačči d dollar, mačči d dinar, mačči, l'essentiel, idrimen. Am akken teẓram s yidrimen, ma nesɛa idrimen, yettsaɛad-aɣ, yeɛni-k-id le mode de vie, amek ara nɛic neɣ d wakken ur nesɛu ara aṭas n yidrimen, neɣ ur nesɛu ara akk idrimen, c'est différent. Ma nesɛa akka idrimen, nezmer ad neffeɣ, ad nvoyaji, nezmer ad nels akken nebɣa, ad neffeɣ akken nebɣa, ad nesɛu ṭumubilat nebɣa, ad nesɛu ixxamen yelhan, ad nesɛu axxam gauche droite, ad nexdem akka, ad txedmeḍ akka, ad txedmeḍ akka, ad txedmeḍ akka. Ma tesɛiḍ normal kan, kečč d lqis-ik kan, win umi ur tesɛiḍ ara akken i k-id-daɣen, i k-id toujours tettxemmimeḍ akka ɣef yidrimen, lukan sɛuɣ idrimen, lukan akka, lukan akka. Mais ilaq-as ad neẓret belli k-id s yidrimen aṭas n leḥwayeǧ i nezmer ad nexdem. Llant waṭas n leḥwayeǧ ur nezmir ara ad tent-id-naɣ s yidrimen. I daɣen i k-id, hatah. S yidrimen, aṭas n leḥwayeǧ yelhan, waṭas n leḥwayeǧ n diri. D acu i tennam ass-agi, ad nezwir deg wayen yelhan neɣ deg wayen n diri? Ad nezwir deg wayen n diri, xaṭer d ayen n diri d hekka, ayen yelhan. Mazal ad hedreɣ fell-as daɣen i k-id ayen yelhan. Ma tesɛiḍ idrimen, sani truḥeḍ? Ma tesɛiḍ idrimen, ça veut pas dire ilaq ad truḥeḍ s axxam n Rebbi, ad as-tiniḍ ad semḥuɣ ddnub-iw, ad truḥeḍ xemsa, sebɛa, tmanya, 10 tikkal. Llan lɛibad zdat-k, ad tḥuǧǧeḍ deg-sen. Ad ten-tefkeḍ i lɛibad-nni i yeḥwaǧen akkenni, ur sɛin ara akken axxam, ur sɛin ara acu alsen, ur sɛin ara d acu ččen, ur sɛin ara akka, ur sɛin ara akka. Bon, bref. D acu ara wen-d-iniɣ? Ass-agi ad nehder ciṭuḥ f le côté négatif, a sidi, deg yidrimen. Donc, acu ara wen-d-iniɣ? Zeɛma teslem s teḥkayt yeḍran, ɣas melmi kan, ssmana-agi kan, ajewwur-nni n winat, amek i s-qqaren, c'est de l'actualité, ruḥet ad tnadim, ad teẓrem akkit la suite, akkit n winat, amek i s-qqaren, l'histoire. Ajewwur isem-is Pogba, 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 non, isem-is Pogba. Voilà, wagi yettabaɛen lfut, rectifier-it-id, ma mačči akka i yisem-is. En tout cas, d ajewwur, voilà, yettelɛab deg Fransa et tout, normalement deg l'équipe française et tout. Je suis pas trop branchée, ur skiddibeɣ ara fell-awen, ur branchiɣ ara mliḥ mliḥ deg lfut et tout. Donc, hatah, a sidi, ta ta ti ta ta ta, d acu i s-yeḍran? Kecmen-as ar uxxam, menacen-t et tout, ad asen-yefk idrimen. Et parmi widak i ikecmen, cagoulés et tout, ɣummen akk udmawen-nsen, yeɛqel gma-s. Gma-s n idammen-is, gma-s i ten-id-turu yemma-s deg yiwet tɛebbuḍt, gma-s i iɛawen, gma-s akka, gma-s akka, gma-s akka. Donc, hatah. Gma-s i tesɛa yemma-s. Donc, yusa-d wass anda i s-iddem leslaḥ, neɣ ma d lmus, ur ẓriɣ ara, lmuhim. Ini-as ad tefkeḍ idrimen, awi-d ddalil, neɣ ad kkreɣ fell-ak, ṭa, ṭa, ṭa. Donc, hatah. Donc, d-tiniḍ gma-k, idammen-ik, kixem akkagi, d-yekcem s axxam-ik. Ad ak-d-tefkeḍ idrimen, ad d-tefkeḍ tant, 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 ma ulac ad k-xedmeɣ akka, ma ulac ad k-xedmeɣ akka. Donc, vu que yeɛqel d gma-t, idénonci-t ɣer la police et tout. Après gma-s-nni, voilà, yezzenz-it-id, yenna-yas, bah, yettruḥu ɣer ugad akk i t-ixeddmen akken ssḥur, neɣ lmuhim, les marabouts et tout, akkagi, wakken i k-id, ad as-d-garantin la carrière-ines seg lfoot. Ha-t-a. Acu wen-d-iniɣ, wagi d asuji nniḍen, ad nehder ɣef wannect-agi, ma tebɣam, lecyux-agi et tout, ugad yettamnen akk s wannect-agi, akka, akka. Neɣ ugad ixeddmen lmal i wiyaḍ, i wakken i k-id, ad ten-walin helken, ad ten-walin uḍnen, ad ten-walin akka, ad ten-walin akka, i wakken nutni ad ilin bien, i wakken akka, i wakken akka, ẓret, yettdumu cayagi ddunit-agi, ma txellṣem ara deg ddunit, ad txellṣem, yax tettamnem s laxert. Ad txellṣem d laxert. Ahaw. Neɣ kan, ssalamu ɛlikum kan, ssaɛd ma tawḍem ar lǧennet. Voilà, ma kid awen-d-iniɣ, voilà, idrimen, tikwal, win yesɛun idrimen, tikwal s waṭas, s waṭas, ur ttɛeddit ara belli kid yettɛici kan la belle vie, yettɛici akka, yettɛici akka. Donc, ad tesɛuḍ lɛibad k-ikerhen, lɛibad ur k-ttmennin ara ad rrebḥ-inek, lɛibad ay yettasmen fell-ak, lɛibad, même ta propre famille. Am akken wagi gɛawen-t-id d l'exemple. Wagi neɣ, vu que c'est l'actualité kan, gɛawen-t-id d l'exemple. Tura ajewwar-agi-na, wi t-iwten akka s lmus akka yeqqar deffir n uɛrur i d as-d-ikkan d gma-s. Parce que nnan-as, pour un moment donné, même apparemment, ttdemandin-as-d akk imeddukal-is idrimen, nella dagi la sécurité-inek, akka, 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 or que netta yettxelliṣ-asen les voyages, yettxelliṣ-asen les hôtels, yettxelliṣ-asen akka, yettxelliṣ-asen akka, yettak-asen idrimen, akka, akka, akka. Donc, à un moment donné, en fait, tikwal lɛibad ad txedmeḍ, ad txedmeḍ lxir, ma tagiḍ ad tɛawneḍ tikwal, ad k-gren, ad k-rren ɣer yexmir. Hedreɣ-d ɣef la confiance ussan-agi n temdukal. Donc, aṭas les commentaires yelhan, mais aṭas i d-iqqaren, il faut pas généraliser et tout. J'ai bien dit, il faut pas généraliser. Bon, ma d-nkemmel tura ɣef yidrimen. Nekkni, deg la société-nneɣ beaucoup plus, nekkni, hata, ma teẓram, beaucoup plus akk ɣur-neɣ d acu akk i yettilin mliḥ mliḥ d imɣaren-nneɣ, widak ixedmen dagi-na à l'époque et tout, dagi deg Fransa et tout, deg l'étranger et tout. Mi ara ffɣen la retraite, ad nnejmaɛen ar tmurt. Donc, voilà, bien évidemment, dagi, même si ad tesɛuḍ 400 euros, ad tesɛuḍ 500 euros, 700 euros, mais deg tmurt fettin, ttuɣalen 20 menyul, ttuɣalen 15 menyul, chaque char, akka, akka. Après, annect-agi tettkrey-d problème gar watmaten, gar warraw n umɣar-nni neɣ temɣart-nni, neɣ tettkrey-d problème, wa yawin idrimen, wa ixemmen akka, win tefkiḍ-as, wa tǧeɛleḍ-as, win akka, win akka, win akka. Donc, idrimen-nni ad ttuɣalen tikwal deg ccwal. Nɛawen-d tikwal idrimen, sɛan le côté yelhan, sɛan le côté ifuḥen. Teẓram la société-nneɣ, ulac wa ad d-inin tura d lekdeb annect-agi-nneɣ. Ulac. Ulac belli deg les familles-nneɣ, la plupart, 90% n yimɣaren yesɛan idrimen, yesɛan l'euro, yesɛan, voilà, ki qqar akken la pension, arraw-is ur ttnaɣen ara, neɣ ur nnuɣen ara ɣef annect-a, neɣ akka, c'est rare. Ou c'est très, très, très rare. Wa ixedmen akka, wa ixedmen akka, wa ixedmen akka, wa ixedmen akka, wa ixedmen akka. Et le malheur, des fois, imawlan-nsen ad bɣun ad ten-ḍeqqren. Ulac wi yebɣan ad ten-ijmeɛ. Ulac wi yebɣan ad ten-ijmeɛ. Mi idrimen ilaq ad ttekkin. What is this? Acu d akka uxeṣṣar-agi? Voilà, ilaq-as kan ad tessin lɛibad amek ad temsefhamen s leɛqel, s leɛqel. Profiti tura n lxir, lbaraka, deg imawlawen-nwen, xir deg idrimen-nni, xaṭer-nni, ha-t-ah. Idrimen ttruḥun ttuɣalen. Neɣ ala? Ha-t-ah, aṭas, aṭas teḥkayin, aṭas, aṭas les histoires, ẓriɣ belli kid, wid akk ay d-iwalin, ulac gar-aneɣ anwa ur yeslin ara kra les histoires iḍerrun ɣef yidrimen, tettili lexsara, tettili lmut, tettili, même ad d-tiniḍ akka deg tmura n Leqbayel, deg tuddar-nneɣ, tikwal deg twaculin-nneɣ, ad ttnaɣen ɣef yidrimen. Donc idrimen tikwal ttawin daɣen akka-d ar wayen ifuḥen, ar lexsara, am akka i d awen-d-nniɣ, ttawḍen lɛibad ama ttmenɣan deg wagar-asen, atmaten ur ttemlaɛin ara, tiwaculin ur ttemlaɛint ara ɣef yidrimen. Mi ara walin tikwal lɛebd, ça va, iferreǧ-d Rebbi fell-as, Rebbi yuɣal akka ça va, yesɛa cwiṭ n yedrimen, akka, akka. Tikwal l'entourage-ines, tawacult-is neɣ d acu, tikwal ur ttqbalen ara annect-a, ttwalin akka qqaren, non, ibeddel, mačči i yella, zik-nni akka, zik-nni akka. Faut savoir, yezmer lɛebd-nni ibeddel. Mais faut pas le prendre toujours daɣen, akka d lɛebd-nni ibeddel s wayen ifuḥen neɣ akka neɣ akka. Xaṭer-nni yezmer ixeddem, ixeddem aṭas. Ur yesɛi wara lweqt ad d-irépondi i les messages, ur yesɛi wara lweqt ad d-irépondi toujours i les appels, ur yesɛi wara lweqt. Wi yettazzal deffir yedrimen-agi, sqa, deg wasmi i yesɛa idrimen ur d-isawal. Ah, deg wasmi yuɣal akka gina ixeddem akka, iferreǧ-d Rebbi fell-as, dayen yettu-yaɣ, dayen akka, dayen akka. Ur yesɛi wara lweqt. Di lweqt yezmer ur yesɛi wara lɛebd-nni, lɛibad, bien sûr, ad rebḥen kan cwiṭ, ad bdun ad ttbombin akka d wakka d wakka. Mais llan lɛibad daɣen i k-id, d lweqt ur sɛin ara. Ur ilaq ara. Ilaq ara ciṭuḥ kan akka gina ad tjujim lɛebd, d acu i t-yuɣen akka, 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 ibeddel, icunji. Ula tikwal lɛebd yellan l'entourage n win irebḥen, ad d-iniɣ lkas-agi d lɛebd. D lɛebd yerbeḥ. Walit tura wagina d lɛebd irebḥen. Labas bih, yesɛa la situation yelhan, yesɛa lullu mliḥ, mliḥ, ḥetteb ar ternuḍ ur tɛegguḍ. Hata, sliɣ yiwen deg tmurt nnan-ak, tellement yesɛa aṭas idrimen, yeggar-iten ɣer la chambre froide. Yettcaɛal-asen la chambre froide, am akken ciṭuḥ kan d afrijidir, wakken ur ttemzunǧaren ara. Donc, imaginez-d wagi d winna, yesɛa la chambre froide deg idrimen, ad iḥetteb, ur iɛeggu, ur ttfakkan, ur walu. Donc, ata, anwa ad as-d-ittezzin akk akkagi? Ad tezzin lɛibad tikwal yesɛan les intérêts ɣur-s. Parce que peut-être ad yi-financer un projet. Ah, yezmer ad yi-d-ifk cwiṭ n yedrimen, ad d-aɣeɣ ṭumubil. Ah, yezmer ad yi-d-iɛawen ad ldiɣ un local, ad xedmeɣ taḥanut. Yezmer akka, yezmer akka, yezmer akka, yezmer akka. Tikwal lɛebd-nni, ad twalim juste les intérêts. Yezmer ad s-iɛawen-ik, ad twaliḍ awa yelha, ad s-txedmeḍ akka, ad s-txedmeḍ akka. Azekka ad s-tdumundeḍ lḥaǧa, ad ak-d-yini ur zmireɣ ara, diri-t. Diri-t ifuḥ. Awa, xaṭi. Mačči akka i yella, mačči akka, mačči akka. Mais muqel belli k-id-iɛawen-ik avant. Belli iɛawen-ik déjà, yefka-k-d afus n lemɛawna. Ayɣer tagi kan ur yezmir ara ad tjujiḍ? Ad s-tiniḍ diri-t. Tikwal, voilà. Tikwal mačči d lɛibad-nni kan irebḥen akken i s-diri. Ula d lɛibad i d asen-d-ittdewwiren, llan waṭas n wuccayen yettmuqulen kan lmeṣlaḥa-nsen. Hata, donc, tansert lɛebd-nni yesɛan akken la chambre froide deg idrimen, ad nkemmel asentel-nneɣ. Ala, voilà, la chambre froide deg idrimen, amḥayenkum, aẓram lukan tt-sɛuɣ nekkini. Ad tt-ddmeɣ s la chambre froide-nni, ad démarrer, ad ruḥeɣ ɣef yiman-iw, ad ruḥeɣ ḥewwes. Ḥewwes, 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 ḥewwes. Ad xedmeɣ le tour du monde. Le tour du monde. Hada, ad waliɣ d'autres cultures, ad waliɣ lɛibad nniḍen. Ad profitiɣ. Ad ččeɣ bien. A sidi. Et bien sûr, ur tettuɣ ara. Lɛibad ma ḥwaǧen. Wigad bien sûr yeḥwaǧen, ur sɛin ara, zemreɣ ad ten-ɛawneɣ. Wid ur yesɛin ara llebsa, ad asen-d-aɣeɣ. Ma ẓriɣ lɛebd akka, mi wala d-ruḥen ad iyi-profiti, ad waliɣ belli k-id amuccay, ad s-fkeɣ un coup de pied, ala ar dihin akina, aya, wallah. Tikwal ḥaǧa tesɛid meɛna kra n win yesɛan adrim aṭas, aṭas, ata d lɛebd ifehmen, d lɛebd akka, yesɛan aṭas deg lmexx-is, akka, akka, akka. Non, je ne suis pas d'accord. Tafeḍ d lɛebd yesɛa aṭas n yidrimen, mi deg lmexx-is walu. Lbaḥ ad ak-d-ihḍer u yesfuǧǧuɣ kan. Ssin ad ihḍer. Ba lɛibad ttrespektin-t, lɛibad ttqadaren-t ɣef wayen i yesɛa akkenni. Le matériel, mačči d ayen yesɛa deg uqerruy-is. Ad tafeḍ yiwen ur yesɛi wara aṭas n yidrimen, normalit kan. D axeddam s wass akken qqaren akken, mi d ak-d-ihḍer ad teqqimeḍ yid-s, ayen i k-d-isuffeɣ deg uqerruy-is, ayen i yesɛa deg lmexx-is, ad tedruceḍ, ad tedbedbeḍ. Mačči tura kan yesɛa idrimen, ilaq ad tqadrem, ilaq akka, ilaq akka, sḥezzeɣ akken i qqaren akken, ad s-xedmeɣ akk akka, neɣ d lɛebd am netta am nekkini. Netta juste yesɛa idrimen, kizmer sɛiɣ deg uqerruy xir-is. Donc, ur ttizidit ara ad d-teǧǧem les commentaires, ad d-tinim d acu i tettxemmimem kunwi ɣef yidrimen. S yidrimen, Tzemrem ad d-tinim leḥwayeǧ yellan plus, llant leḥwayeǧ ad d-tinim moins. Ad d-iniɣ plus yellan positif, i leḥwayeǧ yellan négatif. Donc, ketbet-iyi-d deg le commentaire, arut-iyi-d les commentaires, mi sɛiɣ lweqt ad ten-waliɣ, ad ten-muqleɣ. Hatah. Init-iyi-d d acu i tettxemmimem ula d kenwi ɣef yedrimen. Ḥkut-iyi-d tiḥkayin i teslam. L'exemple ɣef yedrimen, lɛibad nnuɣen. Il y a beaucoup, beaucoup d'histoires. Ad k-iḥemmel yiwen ɣef yedrimen. Ɣef yedrimen-nni-inek, mačči la personnalité-nni-inek, les intérêts-ines. Ṣṣeḥḥa ur tt-id-taɣeḍ ara s yedrimen. Aṭas, aṭas n leḥwayeǧ. Lehna ur tt-id-taɣeḍ ara s yedrimen. Aṭas, aṭas n leḥwayeǧ txeddmeḍ ara s yedrimen. Mi init-iyi-d, nekk bɣiɣ ad ẓreɣ kenwi d acu i tettxemmimem. Hatah, nekk nniɣ-awen-d ciṭuḥ d acu i ttxemmimeɣ. Wagi d ciṭuḥ kan deg wayen i ttxemmimeɣ. Amek ad d-tiniḍ, c'est une petite goutte kan akkagi, la goutte kan akka tamecṭuḥt, d tiqqit deg waman kan akkagi, neɣ i d awen-d-fkiɣ nekkini ciṭuḥ kan i d-serrḥeɣ kan akka dagina. Donc, kenwi init-iyi-d d acu i tettxemmimem ciṭuḥ ɣef usentel-agina. I acu awen-d-iniɣ? Ssarameɣ fessuseɣ fell-awen. Ad awen-d-iniɣ, qqimet di lehna n lxir. Ur tettut ara ad tḥemmlem la vidéo-yagi, wa ad teǧǧem commentaire, am akken i d awen-d-nniɣ, wa ad tespartajim, wa ad tezzeɛzeɛ, wa ad tebbeɛzeq. Ur tettut ara ad tabunim ar la chaîne-inu n YouTube ad d-serseɣ akka dagina, akked la page-agi-inu n Facebook. Ad awen-d-iniɣ, qqimet di lehna n lxir. Ar tikkelt nniḍen.